Bila mana Dajjal keluar, hari pertama Dajjal keluar, kata Nabi, tidak akan ada setitis air pun dan tidak ada sedikit makanan pun bila mana hari pertama Dajjal keluar. Dan pada hari itulah langit tidak akan sama sekali turunkan hujan dan bumi tidak akan mengeluarkan hasil tanaman bumi, yang menyebabkan manusia tak tahu dekat mana ada sumber makanan. Manusia tidak akan tahu dekat mana ada sumber minuman. Bukan satu negeri tapi satu bumi, kesemuanya dalam kalangan manusia tidak ada makanan dan tidak ada minuman. Dan ketika itulah orang yang ada bekalan makanan, orang yang ada bekalan minuman, dan bahkan orang ini boleh beri harta kepada sesiapa sahaja, dialah yang bernama Dajjal. Cuba kita bayangkan, satu bumi tidak ada bekalan makanan, satu bumi tidak ada bekalan minuman, tetapi hanya seorang sahaja yang ada bekalan makanan yang boleh supply kepada semua orang. Agak-agak apa yang berlaku kepada manusia? Sudah tentu saya yakin manusia akan berebut-rebut, berpusu-pusu, berebut-rebut, manusia akan pergi kepada orang ini untuk dapatkan bantuan, untuk dapatkan bekalan makanan. Sebab apa? Sebab mereka teringat bagaimana nasib anak mereka dekat rumah. Sebab itulah kata Nabi, bila mana Dajjal pergi kepada manusia ataupun manusia datang kepada Dajjal, kalimah yang akan dilaungkan oleh Dajjal adalah, Alastu bi rabbikum, bukankah aku ni Tuhan kalian? Ketika itulah manusia memandang Dajjal lah adalah sang penyelamat. Ketika itulah satu bumi, virus satu bumi memandang Dajjal lah adalah sang penyelamat. Dajjal lah sang hero kita yang boleh bantu kita. Cuba kita bayangkan pada hari ini, bagaimana satu negeri ke satu negeri mengalami banjir yang sangat dahsyat, yang mana manusia sudah pun tidak ada bekalan makanan. Apa berlaku kepada manusia? Itulah yang akan berlaku bila mana suasana Dajjal. Hari pertama Dajjal keluar pun sudah huru-hara. Sebab kata Nabi SAW, tempoh Dajjal keluar di atas muka bumi adalah selama 40 hari. Alah, 40 hari sekejap saja. Dengar sampai habis hadis ni. Kata Nabi SAW, au kama qala, Dajjal akan keluar selama 40 hari. Hari pertama Dajjal keluar seumpama 1 tahun. Hari kedua selama sebulan. Hari ketiga seumpama seminggu. Dan akan berterusan seperti hari-hari biasa sampailah hari ke-40. Bayangkan, satu hari seumpama 1 tahun 365 hari. Ketika itulah matahari akan memperlahankan pergerakan dia, yang menyebabkan manusia akan sangat merasai lamanya satu hari ini. Adakah satu hari yang diumpamakan oleh Nabi ibarat 1 tahun hanyalah contoh sahaja? Tidak, bukan contoh, tapi itulah kenyataan. Sebab apa? Bila mana Nabi menceritakan kepada para sahabat satu hari seumpama 1 tahun, hari kedua seumpama sebulan, hari ketiga seumpama seminggu, ketika itulah sahabat tanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, bagaimanakah kami nak solat pada ketika itu? Jawab Nabi, kalian akan solat mengikut waktu yang seperti biasa. Solatlah kalian bila mana masuk waktu, kata Nabi. Makna dia apa? Makna dia, andai kata waktu zuhur masuk 1:05, maka bila mana kita tengok 1:05 terus masuk waktu zuhur, terus solat. Daripada waktu zuhur nak pergi ke waktu asar lebih kurang 4 ke 3 jam setengah. Ketika mana kalian tengok sudah pun berlalu 3 jam setengah, terus pergi solat waktu asar. Asar ke maghrib lebih kurang 2 jam lebih ataupun 3 jam. Terus saja solat waktu maghrib, walaupun ketika itu matahari masih lagi tegak di kepala kalian, walaupun matahari baru sahaja keluar daripada ufuknya. Tengokkan masa sudah pun masuk waktu maghrib, maka kalian solatlah. Sama juga, andai kata pada ketika itu hari pertama pada waktu malam, kita tengok jam, sepatutnya masa ini sudah pun masuk waktu zuhur, tapi dekat luar malam, maka solatlah waktu zuhur kalian. Itulah yang diumpamakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah hari pertama pun akan menjadi satu sesaan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka ni akan sezaman dengan Al-Masihud Dajjal, sang pembawa fitnah yang paling dahsyat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala.